Buenas bitmaníacos, ¿cómo están? Sean bienvenidos nuevamente a Bitmanía. Y ya sé que se preguntan qué joraca estoy haciendo con esto tapado, amigo. ¿Qué está haciendo? Bueno, esto básicamente es para quienes no tengan la Play 4 Slim, que tengan la FAT o la Pro, que no se preocupen que este video es para todas las consolas. Si sea la Play 4 Slim, la FAT o la Pro, esto es para todas. Así que se quedan y no se van del video, ¿eh? ¡Chao! Arranca. Muy bien, nos ponemos serios. Primero que nada, quiero que chequeen cómo está su consola en este momento y que sigan estos pasos para aconsejarles ya mismo cómo pueden bajar algunos grados de temperatura, cómo pueden mejorar ya lo que es la ventilación y demás cosas de la consola. Lo primero que quiero que hagan es que se fijen dónde está ubicada la consola. Si ustedes tienen el típico mueble de televisor que tienen por ahí el tele arriba y hay un pequeño espacio abajo para poner la consola, por favor no lo pongan si la tienen ahí a la consola en ese espacio. ¿Por qué? Porque es un espacio donde no suele haber corriente de aire y eso puede generar que la consola se sobrecaliente y tenga problemas de temperatura. Así que si la tenés en ese espacio, por favor, poner en un lugar mejor ventilado, donde corra mejor fuente de aire, ¿sí? Lo otro, por ejemplo, si tenés un lugar que hay mucha tierra y está muy sucio, lo que yo te aconsejo que hagas, que eso también chequealo. Del lado, en este caso, yo veo la consola de frente, el lado derecho, el loguito de Play 4. Creo que las otras también lo tienen todo el lado derecho. Ahora no se me viene a la mente, pero bueno, tienen esto exactamente igual, ¿sí? Tanto la Play 4 Pro como la FAT como la Slim van a ver esta forma y este relieve, ¿sí? Que sale en forma de círculo, que ahí es justamente donde está el ventilador. Del otro lado tiene también, pero de este lado no hay ventilación, o sea, esto está más de adorno. Si bien está bueno que lo mantengan limpio, pueden usar un pincel o un cepillo, lo ideal es que este lado esté limpio, que es donde justamente la consola respira, ¿sí? De este lado. Así que esto manténganlo limpio y límpielo constantemente. Después alguna gente lo que hace, aunque no sé si le va a dar mucho resultado, es tirarle aire comprimido por acá atrás, ya que la consola tira aire por acá. Obviamente si lo van a hacer con la consola apagada, ¿no? No lo hagan con la consola prendida. Y pueden tirar por aire comprimido por todo este lado. La Play 4 FAT por ahí se van a dar más cuenta porque es más gorda y tiene todo como si fuese un radiador. En el caso de la Slim lo tiene acá y la Pro también lo tiene por ahí chiquitito, 6 filitos. Después otro consejo que yo les doy es el tema de la superficie. ¿Sí? La mayoría de los muebles son de madera y ahí hay un problema grave con el tema de la madera. ¿Por qué? Porque la madera replica el calor. Entonces si ustedes tienen la consola así como está ahora, por ejemplo, y esta superficie fuese de madera, no de mármol, el mármol por ejemplo es frío, el calor sería hacia abajo y abajo como que se va replicando hacia arriba. Entonces, ¿qué les aconsejo que hagan con la consola? Pueden hacer dos cosas. O de forma medio casera, le ponen algunos libros de último a los costados o algo, vienen las puntitas para mantenerla levantada, o algo que ustedes tengan, o no sé yo, a lo mejor 4 piedritas o 4 topecitos de goma que la mantengan levantada. O bien hay gente que vende unas patitas en 3D para justamente levantarle, que te quede, digamos, levantada del suelo y justamente haya mejor corriente de aire por debajo y que no se traslade el calor hacia la madera, ¿sí? Es un caso que tengan un mueble de madera. Si es de mármol, es más frío, es mejor, pero igual, aunque tengan mármol, no importa la superficie, intenten tenerla levantada. Lo otro que pueden hacer, si no la quieren tener así, es lo que yo hago, por ejemplo, con mi consola, es no del lado este, ¿sí? Sino del lado este, tenerla parada, ¿sí? Siempre teniendo el lado de la ventilación, como están viendo acá, que justo ahí está esa parte curvada, hacia arriba, ¿sí? Porque si ustedes la ponen al revés, automáticamente van a tapar la ventilación y este lado que no está respirando, o sea, va a tener problemas de temperatura. Así que si lo ponen, por favor, chequeen que sea de este lado, del lado de arriba o donde vean ustedes la curvatura del ventilador. Entonces la pueden usar así tranquilamente, pueden poner juegos sin problema. Yo de hecho la mía la tengo así parada, no tengo la base, si quieren lo compran por una cuestión de que esté más estable y no se les mueva tanto, pero si no, no hay ningún tipo de inconveniente, la pueden parar así y ya de esa forma estarían haciendo que el calor acá que se vaya generando en la consola no haga contacto con ninguna superficie y por defecto el calor se va hacia arriba, se vaya hacia arriba, y de esa manera la mantiene más fresca. Después, ¿cómo saben? Y la parte importante, ¿no? ¿Cómo saben si la consola está teniendo problemas de temperatura? Gracias a Dios y por suerte en la PlayStation 4, no así en la 3, que prácticamente no te avisaba y una vez que moría. La PlayStation 4 tiene dos formas de avisarte. La primera, la más crítica, es cuando la consola se apaga y te tiene un error de temperatura que se apagó por sobrecalentamiento, ¿sí? Pero la segunda, que es la que por ahí pasa más desapercibida por la gente, que a veces piensa que es por un juego, es el ruido a la ventilación que hace la consola, que hace zzzz. Si su consola ya empieza a hacer ruido y antes ustedes no notaban que hacía eso, es un claro indicio, y de hecho yo a la gente le digo siempre, escuchen la consola. Si su consola hace ruido, hagan ya mismo un mantenimiento de un service porque es un claro indicio de que la consola está teniendo temperatura. No importa que sea la Pro, la Slim o la FAT. Por eso les comentaba que este video va para todos. El ruido de ventilación fuerte, si lo hacen, es porque tienen un problema de temperatura. En ese caso,
Lo que tienen que hacer es, como les digo, tienen que desarmarlo, hacer un mantenimiento y limpiarlo. Yo voy a ir haciendo una serie de tutoriales, en este caso voy a arrancar con la Slim, pero voy a ir haciendo una serie de tutoriales que les dejo la etiqueta, creo que arriba a la derecha sería la de ustedes, esta, con una lista de reproducción que vamos a estar tratando temas de Play 4, también de Play 3, pero esa la voy a hacer otra lista que sea de Play 3. Y ahí mismo vamos a ir desarmando las distintas consolas y le vamos a ir enseñando las distintas cosas a medida que vamos avanzando, ¿sí? Chequearla por las dudas, porque a lo mejor al momento que veas este video ya está hecho de alguna otra consola. Voy a arrancar con la Slim, pero chequearlo por las dudas, esa lista de reproducción que a lo mejor ya está hecho y podés verlo por ahí, ¿sí? Así que básicamente es eso. Espero que les haya gustado. Recuerden que Bitmania, por favor, está para ustedes, chicos, ¿sí? Agustín, su fiel servidor en este caso, está para ustedes, para ayudarlos. Si tienen alguna duda me lo dejan en la caja de comentarios, que yo automáticamente voy a responderlo lo antes posible. Y recuerden que bueno, pueden ayudarnos también a través de las redes sociales. Si quieren nos siguen, pueden activar la campanita, suscribirse, y eso ayuda a la creación de contenido. Y cualquier duda, lo mismo de siempre, ¿sí? Me avisan y estamos a su servicio. En este caso yo estoy a su servicio para este tema informático o de consolas. Así que nos vemos la próxima, Bitmaníacos. Espero que les haya gustado y nos vemos. ¡Chao!